Shmai a croeso I benod arall o Meindia dy Fusnes efo fi, Deo Jones. A fi, Tomos Owen. A fi. O ie, da ni'n cael y fraint o siarad efo Tom o Swig, the creator o Swig. Croeso. Diolch yn fawr, Diolch. Gawn ni laff. Dwi eisiau mynd I holi chdi'n dwll, basically. So, be di Swig? So, Swig ydi smoothie brand, cwmni smoothies, basically. O'n i'n trio swnio'n posh o'r ari. Ia, cwmni smoothies o Gaernarfon. A da ni wedi dechrau blwyddyn dwytha. Just I creu oedd y brand yn hynna, a wedyn da ni wedi bod yn trio ffigur allan sut da ni'n mynd I gwerthu pethau, so nes I wneud trial run. Yn corsa fi mynd o gwmpas dre efo llwyth o smoothies, rwy'n laff o'na. A wedyn, so dwi jyst yn ganol bildio fan ar y funud, neu wneud fan I fyny, dwi fel. A fyddai'n mynd o gwmpas Gwynedd o Môn yn gwerthu smoothies. Smart. Nice one. Mae Môn a Gwynedd angen o beth fel ynddi? Really, fatha, Dwi'n meddwl, dos yn llawer o So gwmpas. dim byd fel na o gwmpas? Na, beth ti'n gweld ydy, maen nhw gyd yn dinasoedd mwr ma wan, ia. Ie. So, dos I Liverpool, Manchester, maen nhw un bob stryd bron iawn, sydd. Ie. A wedyn, does am byd rhwng fama. Sef smoothies, so basically just ffrwythau wedi cael ei blendio, ia. Ie. So, a wedyn, obviously, llwyth o gwahanol flavours, so maen nhw'n ideal, cos ti'n chi gael nhw fatha bron iawn pryd. Ie. Yn ei hun, ia. Dyna dwi'n trio advertisio lot, ia. Ie. Bod nhw fatha pryd yn ei hun, jyst llawn maeth a fatha. So, na, mae'n sôn gweud cool, gael wbeth fel ar rhwng fama, ia. Fatha wbeth gwahanol I eich ar ice cream fans ti'n gael. Ie. Slightly fwy iach. O dyna ydy dde, fatha, munud ma'n rhywun yn mynd ar health kick, peth gyntaf ti'n meddwl di smoothie rili de, cos just ffrwythau de, so ti'n gwybod bod o'n fatha, mae'n dda I chdi, ti'n gwybod o'n mynd I helpu system chdi, rhyw ffordd. So, Wel, lle ddoth y syniad o, oherwydd, ti'n meddwl, mae'n rhywbeth completely gwahanol I be ti'n gweld, ti'n meddwl, fel nath ni ddeud fanna, I pethau, ti'n meddwl, fel ice cream a falle, ti'n meddwl, lle ddoth y syniad o? So, dwi bod yn gweithio yn America bob rha ers few years, wan. Reit, oce, ie. A tra ni'n trafeilio yna rha 2019, dwi'n arfer dweud rha dwytha, ia, mae'n anodd ffigur allan pa rhas, efo virus yma. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael rhan Na, dyna dwi'n pawb gwbod. yn siŵr. So, ia, ni trafeilio bellu, a o'na, oedd met fi, Gwyddal, a oedd o'n obsessed efo smoothies, a oedd yn gorau mynd I bob man, a wedyn nes I just sylwi. A oedd nhw'n gofyn I mi, fatha, o ti'n licio smoothies a bethau, a wedyn o'n ei, wel, sam llawer o bethau rownd ardal fi, ia. A dwi'n licio smoothies, dwi'n fan o smoothies fi hun, obviously, nes yn smoothies, ia. A wedyn, a dda jyst dod iddo fi yn America, a ti'n we, swn i chi, os gai cyfle rhywbryd, swn i chi trio neu wbeth. A wedyn, o'n I fod I fynd nôl I America. A nath hynna'n gallu digwydd cys o'r virus. Ond nes I weld fideo llwydd yn lleol ar Facebook. O, ie. A wedyn nes I weld, ti'n we, ma' hwn yn gyfle iddo fi. Yn syth mewn I trio neud rhywbeth. A wedyn, o'n I eto, gyda fi'n syniad, really, sut oedd o'n eisiau edrych o ran brand. Be oedd flavours o'n eisiau, ond so mae di progression eitha sydyn, ia. A dwi'n pari gweithio, dwi'n sydyn, ond na.